The UDM will reopen the factories and industries closed down by the ANC. Inkokheli ye-UDM unjengele bantu wolomisa uthembisa ngokuvula kwakhona imizimveliso neyavalwa ekungeneni korhulumente wedemokhrasi kweli. Sibaye 16 thina sihlala kule ndlu. Andiziva kakuhle ngoba soneli noba sisilele sibapressa abanye. Sele iyiminyaka eliqela abahlali baseChwebeni eMpuma Koloni belindele ukwakhelwa izindlu. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje yandaba indodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla Bhotani Mzontsondo. Mongameli we-United Democratic Movement unjengele bantu wolomisa uvakalise ukuba xa unokuphumelela lo mbutho kunyulo jikelele ungavula kwakhona imizimveliso eyavalwa nje ukungena korhulumente wedemokhrasi ze uphucule nephondo lempuma Koloni. Unjengele wolomisa ukuthethe oku eMidrand eRhawutini namhlanje ngethuba edakanca umqulu wezithembiso. I-UDM yafumana izihlalo ezibini epalamente emva konyulo lika-2019. Phakathi kwezithembiso eziqulethwe kumqulu wezithembiso ze-UDM, unjengele bantu wolomisa uthembise ngokubuyisela imeko yephondo eMpuma Koloni kundalashe wempucuko adale namathuba engqesho. The UDM will reopen the factories and industries closed down by the ANC, as well as resuscitate the agricultural projects and the maintenance units used to maintain the roads without delay. The people of the region will be economically empowered to combat this neo-colonialism of a special kind, where Pakistanis dominate as shop owners. We will restore the Eastern Cape to the glory of yesteryear, where the people of the province own the province. Utsho egxeka kabukhali ANC eyityhola ngokuba nkone lurhwaphilizo olungunozala kacimicimi wombane. Apha sihlala emnyameni ngenxa kaChancellor House noHitachi ekwakuthiwe mabakhe i-electricity generation eMiduphi naseKhusile. The next thing uHitachi uzasephethe inkampani ka-ANC enguChancellor House bemka ne-38 billion yonke. Ngoku bazakuthi bathi masinyuselwe amaxabiso ombane ibingaba batye imali yolungisa ntoni u-Eskom. Ukulwa norhwaphilizo ke yona nto enkqenkqeza phambili echasene nayo i-UDM rhoqo umongameli namalunga lombutho evula umlomo nakweli ityeli okawolomisa uthe thaca indlela enokuba likhubalo uqubisana nabo abaminwe mide. Effective procedures and special courts to be established to investigate and prosecute those in the public and private sector involved in corruption. Uqwele ingqokoqho ngokucebisa urhulumente ukuba akhwebe namanye amazwe khona ukuze acebise eli ngechiza lokuphelisa ucimicimi. Ukanti nombutho we-PAC namhlanje uphehlelele ngokusesikweni umqulu wawo wezithembiso zonyulo lukazwelonke eSoweto eRhawutini. Lo mbutho uthi uzimisele ukuza nenguqu yaye uza kulandela ekhondweni lomsunguli wawo uba uRobert Sobukwe ngokuthi uqinisekise umakulinganwe kube mibili. Umongameli we-PAC umnumzana Mzwanele Nyonzo akaphozisanga maseko ngethuba ichaza izibhambathiso zalo mbutho zonyulo lukazwelonke. Uphinde wacaphula kwezango 2018 apho igangathe phezkomba ukubuyiselwa komhlaba kubanini bawo. Kwakhona ugxeke kabukhali izenzo zorhwaphilizo watsho isithi bona beyi-PAC abanalo igumbi lalo mkhuba. The PAC takes its mission of achieving national liberation and the aim of restoration of land back to the indigenous owners very seriously. We say that we have to build a nation of patriots. Any treacherous act must be frowned upon. There must be no room for corruption and unpatriotic, selfish and criminal acts by citizens and leaders at all levels, no matter who you are. Okanyonzo uphinde wathembisa ngokuphucula inkqubo yezempilo kweli. We must improve life expectancy
to 8 years through a high-quality healthcare system. Siyayazi ngoku as things stand, ubuye esibhedlele, noba unentloko unikwa iPanado, noba uyocwangcisa unikwa iPanado, noba uphukile unikwa iPanado. The PAC supports free healthcare services to citizens who cannot afford. There must be mobile healthcare facilities in areas where there is no doctor. Ukwathe kuza kufuneka bomeleziwe ubudlelwane noluntu lwamanye amazwe kumatyathanga orhwebelwano. Umkhosi wezokhuselo weli unqinile kuba kusweleke amajoni amabini eli ebetyalwe kwilizwe lase-DRC. Elinye lalamajoni kuthiwa livulele ngerhuluwa labulala ugxa walo phambi kokuba lijongise umkhono wekati kulo nalo lizinyuse amafu. Ukanti sele kuvulwe inkqubo yophando kwilinge lokukhangela intsusamabandla ekhokelele kwesi siganeko. Oku kwenzeka kwisithuba nje seeveki ezimbalwa emva kokuba kwabulawa amanye amajoni amabini eli kwalapho kwelase-DRC. Siganeko eso sadala ingxoxo mpikiswano eshushu kweli ngomba wenkxaso-mali engonelanga noqeqesho lomkhosi wezokhuselo kweli. Kwinyanga ephelileyo umongameli Cyril Ramaphosa wagunyazisa ukutyalwa kwamajoni eli ayi-2,900 kwelase-DRC ukuncedisa ekulweni namaqela abavukeli kwimpuma ye-DRC. Yiminyaka eliqela inxalenye yabahlali baseChwebeni eSaldanha empuma koloni bejonge enkalweni belinde ukwakhelwa izindlu ze-RDP. Emva kokunkqonkqoza phantse kuyo yonke iminyango yeliphondo bebuya nelize bagqibe ekubeni babhalele kwiofisi kamongameli ngelokuncamela. Zingaphaya kwekhulu iintsapho ezikwilungelo lokuxhamla kwizindlu ze-RDP. Ezinye zadilikelwa ngamakhaya ngenxa yezandyondyo zemvula engenasiqabu kwiminyaka emithathu egqithileyo. Kusadliwa ngendebe endala kule lali yaseChwebeni nangona ukhona umbane nto nje abahlali bathi uyatyabula ngokwasepokothweni. Sityelele kulo ntomzoxolo gqetywa oneshumi leminyaka elinde ukwakhelwa indlu ye-RDP. Bali-16 kuquka nabantwana babo bebonke kweli khaya lingasenabazali. Kwakuthiwe sizakhelwa 10 years back. Bebezile bafike sebekaninzi befika. And batsho uba no indlu in progress sekukudala ngoku kodwa till ngoku abakakho nto iqhubelekayo. Nguye nodade wabo abagcina abantwana babo xa bebonke ngelixa abantakwabo abahlanu beyokhangela imisebenzi. Xa kunetha bayangcucalaza kuba le ndlu yezinti iyanetha. Siyadibana seximbanisela laa bhedi sizoyibeka kwicala. Sifake iziteyina uba ngathi nizikreyithi sibe ngathi iyaphakama. Abantu bakwa-government bebefikile apha then basibuza ukuba kutheni nto singatyabekiyo ne. Sathi uba ke udaka lwethu siyatyabeka udaka lwalapha lumnyama. Xa kunethayo futhi imvula enkulu liyabhidlika. Eli bhodlo ekubhudla umoya ofaka uthuli ekutyeni likhitshi likamama uDambuza. Kanye njengosapho lakwagqetywa naye ukuluhlu lwabantu abali-114 abasemlindweni wentombi ezili-10 belindele ukwakhelwa izindlu ze-RDP. Sibayi 16 thina sihlala kule ndlu. Andiziva kakuhle ngoba sonili noba sisilele sibapresa abanye. Umnumzana TJ Hanneman oyinxalenye yeqonga elisungulwe ukushukuxa imiba edlumzi uthi babuye belambatha kumasebe aliqela ukuya kucela uncedo ze babhenela kwiofisi kamongameli. And we eventually got some engagement directly from the President's office, and that filtered down, and some of the departments are slowly starting to engage with us. And of course, at the same time, we alerted the organization that is tasked with looking after our people's human rights, and that is the South African Human Rights Commission. We dispatched a team within a week to go and visit the residents and the community in eChwebeni. So unfortunately what we picked up is a dire situation, a situation where people are subjected to living conditions which is not dignified. Iindaba Zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya eChwebeni eSajonisi. Abahlali kwilokishi yasePimville eSoweto eRhawutini oko bejongene nobunzima bokuphila ngaphandle kwamanzi kwisithuba esibalelwa kwiveki. Bathi noxa nje amanzi buyile ngentseni yanamhlanje ubomi babo bebunzima kakhulu ngoba bebengakwazi ukwenza izinto ezingundoqo ingakumbi kwabo banamashishini.
Noxa nje amanzi ebuyile ngentseni yanamhlanje emveni kwesithuba seveki abahlali balo mmandla wasepimville bengenayo yona nto ingundoqo kubomi babo nengamanzi. Bathi kwezi Zintsuku bekunzima nokuba bangakwazi ukusa abantwana esikolweni okanye ukuvasa imizimba yabo. Ubomi bebunzima, besingakwazi ukupheka, besingakwazi ukusebenzisa izindlu zangasese, kwaye singakwazi nokuvasa. NgoLwesithathu isithuthi samanzi khange sifike kulo mmandla wethu, ngoLwesine sifikile, kodwa ngenxa yokuba abantu baqale umlo befuna amanzi yakhetha ukuhamba. Ukuphela kwamanzi kulo mmandla kuchaphazela ngempilo nje kuphela, kodwa nemfundo yabantwana kwanamashishini nawo achaphazelekile. NgoLwesithathu esikolweni basikhupha early kuba bekungekho manzi. NgoLwesine bekumele sibhale iimviwo zethu zephepha lesibini lesiNgesi, kodwa khange sikwazi ngoba bekungekho manzi, ze ezo mviwo zamiselwa uLwesihlanu, kanti ke nangoLwesihlanu lowo asikwazanga ukubhala kuba amanzi ebengekabuyi. Ukuphela kwamanzi kundichaphazela kakhulu. Ndingumntu othengisa isonka kuluntu lwalo mmandla. Ezi ntsuku zintathu kungekho manzi zibe nzima kakhulu kum, ngoba ngoku andikwazi ukuthengisa isonka sam kubathengi bam, ngoba nabo bavalile, kwaye ukuvala kwabo kumka imali kum. IJoburg Water ithi ukumka kwamanzi kule mimandla kubangelwe ngumonakalo obukhona kwiphampu nekwidam eliphakele ezingingqi. Kanti abantu baphefumle kumakhasi ethu ezonxibelelwano kwinqaku lethu langaphambili lengxaki abantu abangenazindlu kweli. Into yezindlu ze-RDP ingathi ihamba nobukhokheli uba ukhokhelwa ngubani phi, because ezinye indawo phaa eSterkspruit ezapheshukelwa zizindlu for i-disaster azange zaphinde zokhiwe ezo zindlu. Wenza kakuhle urhulumente msasazi, qha ile ndiyibonayo kwezinye indawo awufika kade, kukho indawo ezininzi angakwazi ufikelela kuzo. Urhulumente uzama ngandlela zonke ukuba abantu bakhe bangahlali ebugqwayibeni. Ingxaki ilapha koomasipala nangooceba bakhe, barhuqa imilenze ukusa inkonzo eluntwini. Urhulumente yena uyazenza iinzame zoba abantu mabazifumane izindlu, into kunayo ilapha kuthi thina ekuhlaleni, ngoba uyufumanisa uba akucingelwana. Uthi umntu lona anezindlu ezininzi futhi ezisemgangathweni, kodwa ubone fakelwe i-RDP, aba bangathathi intweni bangazifakelwa. Msasazi, kubuhlungu ubona abantu bakuthi abamnyama kanti kusekho abantu abasahlala kwezi zindlu zinje. Emva kweminyaka engaka sivota. Umntu akafuna ushiya ejejombe lakhe. Uthi noma sekhelwe indlu, aje kayithengise loo ndlu leyo, abuyele kujejombe lakhe, agqiba abuya akhalaze. Usiphelele Ndabambi uthi ngxaki akekho umuntu oyilandelelayo yonke le nkqubo yolwakhiwo lwezindlu if ukhona upeya for free o urhuqa inyawusho eseChwebeni. Andilamashiyambixane uthi inkqubo yolwakhiwo lwezindlu ihamba ngonyawo lonwabo kweli lizwe. Kubuhlungu ukubona kuba kusekhona abantu bakuthi abasahlala kwezi zindlu zodaka, kodwa siyavota minyaka le, utsho Semthatha. Thamsanqa Nduna Hlwele uthi hayi msasazi akho kwanto ehamba ngendlela, into ekhoyo banyolukile abasemagunyeni. Mukelo ungaphefumla kwimiqolo yethu usebenzise le nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Sele isisithuba seveki ezimbini kuqhuba uqoqo lokukhangela uJoselyn Smith noneminyaka esi-7, ukanti namhlanje umphathiswa wamapolisa umnumzana ICele betyelele ummandla waseSaldanha Bay kwilinge lokukhuthaza abahlali balo mmandla kuba basebenzisane nenkonzo yesipolisa ekufumaneni uJoselyn. Isithuba seveki ezimbini kukhangela inzwakazi neminyaka esi-7 uJoselyn Smith noyinzalelwane yaseSaldanha Bay kwiphondo lentshona koloni. Umphathiswa wenkonzo yesipolisa umnumzana ICele uhlabe ikhwelo kulo mmandla okuba lisebenzisana neqela elikhangela lentwazana. Sizela ukuzobona umphakathi wale ndawo, bathi kakhulu sifisa ukubonga umphakathi osebenzisana kahle kakhulu nefamily nezakhiwo, amaphoyisa nezinye izakhiwo. Lo mphathiswa ukwahlabe ikhwelo kwimibutho ezopolitiko nesebenzisa ukulahleka kwale ntwazana njengephulo lokukhankasela ulonyulo. Ebesicelo kwamanje ukuthi laba abafaka ipolitiki njengokuthi kube khona isithombe sengane esifakwe emagameni epolitiki kushiwo izinto engezona, sonke ake sikuyeke lokho, ke sibhekane ngqo nokuthi sinendaba enkulu esibhekile ukuthi sikwazi ukuthola ingane.
Inkonzo yesipolisa ithi ikhuphe onke amasebe ayo ukwenza luqilima uqoqo lwayo ukukhangelela uJoseline. Since this whole ordeal happened, the resources that were actually deployed, we have the FCS unit, we have the crime intelligence, the K9 unit, the air support, the SA Navy, the community members were also involved, as well as the local police. Kanti ayingoJoseline kuphela inkonzo yesipolisa yaseNtshona Koloni kuqoqo lwakhe, kodwa ongeziwe kamlalo neminyaka 17 akafumaneki, kwaye inkonzo yesipolisa ithi nakuye yenza unako nako ukuqinisekisa ukuba uyafumaneka kwakethuba. We can confirm that matter is being investigated and we are following all the leads in this matter. At this stage, the girl has not been found yet. Le nkonzo yesipolisa eNtshona Koloni ithi izibophelele ekufumaneni lamaqhubokazana amabini kwangethuba. Nansi Imozulu yanamhlanje neyangomso. Bukele ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube nelithi Iindaba Zethu 163 kamnandi mowethu.